Mo tanglainai jat no mo. Tola pura thung bomani joto. Bagan joto bansar wngkha. Moteng, moteng liya. 4 bosor wngkha. খুলুমখা, খুলুমখা। আচ্ছা, সেগুলো রাবার কেটে তারা দিয়ে রাবার খেয়ে। আর এইখানে তার বউ লেবার করছে। এই জিনিসটা হালকাভাবে। যখন বামফ্রন্ট এসেছিল এই 78-এ, তারপরে 79-এ দীপক ভট্টাচার্য, উনি সুপারিনটেন্ডেন্ট, আগরতলা বাড়ি, সুপারিনটেন্ডেন্ট, ওনাকে প্রতিনিধি, হ্যাঁ, প্রতিনিধি হিসাবে এখানে পাঠানো হয়েছে। এসে এখানে উনি বলল, তখন কংগ্রেসের Media friends rokno puila o kha kaham hamjakmung yapharo. Media ni bisingtwi chwng haste ni joto lukurokno, chwng chini Monodon Tripura, chini takhuk, boni rubber bagan kaijak jagao chwng phai sok phaijak. Chini YTF ni president bo tongo, chini MDC bo tongo, chini TWF ni leaders rok bo tongo. Tei oroni chini joto warriors rok or jaga chwng phai sok phaijak. Chwng jotono sai mankha, last time chini takhuk Monodon Tripura ani oro thangkha je 11 tarikh o boni rubber tang phaijakmani, boni bagwi justice nanani bagwi bo thangkha. Hwnkha hwnkhe ang loge loge no DM South no chithi swikha, kok salaikha, daiti no bono verification khainani bagwi tei justification rwnani bagwi ang bono kok salaikha tei letter bo rwkha. Tini chwng oro phailaikha, Belonia o phaiwi Deputy Director Agriculture ni omo bai malailaikha. Malaiwi borokno bo chwng kok sakha je borokno daiti daiti no je SA tongnai Dipak Chandra Das hinwi je phaiwi oro spot o bono direction rwwi chini Tiprasa ni rubber no tang phai rwnai. Bono daiti daiti suspension khainani tei boni against o legal action nanani bagwi chwng Deputy Director no bo sakha. Nini horticulture ni, agriculture ni director bai bo ang kok salaikha. Hingke chwng oro poriskar no nugwi nirok yang digi naidi, oro hingke chini mwkhang solya boni rubber plot. Kintu oro jaga same plot o tongwi phiyaba chini Tiprasa ni no hingke borok tang phai rwkha. Phaiwi 4 bosor kawi tongkha, phiyaba a jorao agriculture ni kuno officer phaiwi saphaiya je oro jaga ta kaidi, omo agriculture ni omo plot si hai hwnwi kuno saya. Illegally babe, borok totally illegally babe without notification bono haino 11 tarikh o phaiwi tang phaikha. Hingke omo belai khe chaya, intentionally tei target khaiwi chini Tiprasa no target khaiwi o Dipak Chandra Das bo omo hai khe officer wngtwtwi, office o tongtwtwi, boni je oroni o neutral tongni kok tongmani je agriculture ni land hwnkha hwnkhe tang phaidi oro jaga gana gini joto rubber tongmani no. Othocho tang phaiya borokni no hwnkhe chwng oro no Tiprasa rok buchi thai je chini Tiprasa no hwnkhe borok target khaiwi Monodon Tripura hai chini takhuk bikhra tongnai no boni bobisot nosto khai rwkha. Hani bagwi chwng challenge khaiwi bwskango chwng omoni bagwi kotor kotor choba khainai jodi Dipak Chandra Das hai officer no action naya hwnkhe tei boni bagwi full compensation je oro rubber ni boni bwswk lifetime boni benefit wngnani nang bono full compensation nanani bagwi chwng authority ni thani administration thani request khaio je bono joto sombhob taratari boni compensation rwnani nangnai. Tei chwng tini chini TTAADC ni wngwi bo bono chwng help khainai je omo hai jorao chini takhuk omo hai jora wng tongmani o chwng TTAADC ni chwng bo help khainai, chwng joto personal level bo chwng help khainai. Chini Maharaja bo bono chwng, Maharaja bo sao bo boni personally bo oro phaiwi nai phainai tei o takhukno chini Monodon Tripura no bo bo help khainai. Hingke chwng ang koinani muchungo joto chini Tiprasa omo hai jorao jephru ang government official wngthung ba individual wngthung, jodi chini Tiprasa ni against o jodi omo hai injustice wngwi tongkha hingke chwng o jorao kha baksa khlai ma bachanai. Agini jamana ya tabok chwng jotono sai mano. Agini jamana o chini Tiprajwk rok romphrejago, chini Tiprasa rok butharjago, nini Jirania rogo by accident wngwi hwnwi sajak paio, butharjagwi porjonto. Kintu tabok chini Tiprasa chwng thansa ma wngnai, boni against chwng lorai ma khainai, chwng thansa wngkha hinkhe chwng justification manai. A borokno lesson rwni nango, tabokni Tiprasa agini hai Tiprasa ya. Chwng ma buchi rwnai borokno bo. Tabokni Tiprasa chwng sijak, chwngno oro jaga Belonia khai hinkhe chwngbo tei kaisa jaga chwngbo boni bagwi justification ni bagwi chwngbo choba khainai. Sara Tripura o chwng Monodon Tripura ni je justification maya hinkhe sara Tripura o chwng omoni against o phunuknai chini thansa ni power. Aswkni jotono hambai.